Qızım, şım Vatan sedasından hayırlam başlacaq. Sesiñ hoş. Yahşı, baba! Radio, radio, ne qadar acayip ve tılsımlı dünyadır! Bugün ise yekâne milliy radiomız öz beş yıllığını qayd ete. Keliñiz beraber şu acayip müitke dalayıq! Bilgenimiz kibi, er yılı fevralniñ on üçünde Halqara radio künü qayd etile. Tamam bu künü beş yıl evelsi Vatan sedası radiosı resmiy şekilde açılğan edi. Ebette, beş yıl devamında radiomıznıñ daimiy diñleyicileri de peyda oldı. Aslında bizde viktorinalar pek sıq ötkerile, biz saba yayınınıñ devamında olarnı ötkeremiz. Bizim taraf programmasında saat doquzlarda adeti üzre diñleyicilerimiz qoşulalar. Biz çeşit türlü suallerni uyduramız, filologiya tarafından ya da atalar sözleri tarafından ve ilâhre. İşte, bahşışlarımız farqlı ola bile, de biletler bizim Qırımtatar milliy akademik drama teatrimizge, de mahsus meşrebeler, elbette, bizim logotipimiz ile, de meraqlı kitaplar. İşte, bizim diñleyicilerimiz şu bahşışlarğa pek alıştı ve sıq-sıq iştirak eteler. Aslında, biz böyle tüşünemiz, diñleylermi bizni şimdi, yoqmı? Soñ bir sualni qoyamız viktorinada. Soñ er kes telefon açqanda biz endi añlaymız, a, demek bizni diñleyler, pek yahşı diñleyler ve cevapnı bermege de azırlar, maşallah olarğa, sağ olsunlar. İslâm nurı, tema Zera Emirsuin, Hayırlayın, Bizim taraf, Çalğıcılay, bu radioda yañğırağan daimiy yayınlar ve rubrikalardır. Radio, sutkada 24 saat ve aftada yedi kün çalışa. Bu radio muarrirleriniñ büyük bir emegidir. Muarrirler episi olıp sadece altı kişidir. Radioda saba Bizim taraf yayınından başlanıp, bütün kün devamında öz diñleyicilerini yüksek keyfiyette tutmaq devam ete. Faqat er bir yayın ya da rubrikadan soñ mıtlaqa haberler de çıqa. Haberlerni ise çertip-çertip eki atik qız, Emine Ceparova ve Safiye Kamaliyeva alıp barmaqtalar. Men kün devamında olıp keçken esas vaqiaları, müim malümatlar aqqında haberler yayında tarif etmege tırışam. Bu pek ciddiy ve mesüliyetli iştir. Resmiy agentliklerden, saytlardan malümatlarnı qıdıram ve diñleyicilerimizge haberdar etmege tırışam. İşimni pek begenem, çünki özüm de soñki malümatlardan haberim bar, em de diñleyicilerimizge tarif etem. Men em işimni, em de radio qorantamıznı pek begenem ve sevem. Nevbetteki radio alıp barıcısı Naile Reşitova ise radioda endi dört yıl devamında çalışmaqta. Radioda özüni endi balıq kibi duya desek, yañılmamız. Elbette, Naile istidatlı alıp barıcı olıp, bıltır öz Qırım mercanları adlı programması ile Jurnalist goda mukâfatında Radioproyekt goda nominatsiyasında ğalebe qazandı. Öz işimni, elbette, begenem, çünki radio alıp barıcı olmaq, bu tek bir zenaat degildir, bu bir ayat tarzıdır. Er vaqıt sesiñ böyle uyanıq olmaq kerek, er vaqıt böyle, er vaqıt sözleriñ de zengin olmaq kerek, er vaqıt azır olmaq kereksiñ bir şeyler aytmağa, çünki mında kameralar yoq ve diñleyici tek ses sıfatından seni añlay bile, keyfiñ nasıl dep, er şeyni añlay bile, şunıñ içün ses er vaqıt böyle uyanğan olmalı. Vatan sedası radiosında çıqqan Tema Zerı Emirsuin adlı programmanıñ alıp barıcısı Zera hanım Emirsuin radio saasında endi çoq vaqıttan berli çalışıp, büyük tecribeniñ saibi ola. Keçken sene de Jurnalist goda mukâfatında öz Tema Zerı Emirsuin programması ile ğalebe qazanıp oldı. Programma efirge endi bir yarım yıldan berli çıqa. Bu vaqıt içinde mende bir çoq zenaat saipleri bulundı, ekimler, çalğıcılar, ressamlar, gazeta ve mecmua muarrirler, tarihçılar, iş adamlar ve ilâhre, ve ilâhre. Em meşur, em endi-endi öz yolunı başlağanlar. Bizim milletimizni parlaq insanlarnen tanıştırmağa, bizim milletimiz istidatlarğa bay olğanını köstermek tırışam. Radio bu menim dünyamdır. Körgeniñiz kibi, ürmetli teleseyircilerimiz, Vatan sedası radiosı kün-künden inkişaf etip, vatandaşlarımıznıñ diqqatını celp etmege devam ete.